kasqa, Limallas allin kasqa, kunanqa kitarachikun. Mayqinñas kachkan chay competitiva nisqanpi según Instituto Peruano de Economía? Moquegua, wawqillaykuna, Moquegua. Así que Moquegua es primer economía del Perú. Wawqillaykuna, pallaykuna. Lima es segundo. Lima está, Moquegua está 78%, Lima está 75, 74, 73%. Chaymanta Arequipa, Tacna, Ayacuchoqa maypi kachkanchik. Ayacucho, Ayacuchoqa kay último pukachallapiña kachkanchik, pukaniqcharaq. Mayqintaq kachkan Madre Dios y Junín, chaykuna allinchapi kachkanku, más o menos estable. Ñuqanchik kachkanchik pukaniqcha, casi peligro, medio peligro, un poco peligro, alerta roja, anchaypi kachkanchik ñuqanchik economiapi como Ayacucho llaqta. Ayacucho llaqta, kayta wiñaykachisaq, kayta ñawinchaykuy munachkani. Suma sumaqta hasta wiñaykachisunchik machullay machutapa rikawan. Aquí dice, a ver, 7.6 nisqa, mana 76. Moquegua en primer lugar, 7.6%. Lima, segundo lugar, 7.5, huk puntochawan ganachikusqa. Arequipa, 6.7. Tacna, 6.5. Ica, 6.1. Lima, provincias, 5.3. Más Lima, provincias, más Lima, uff, hasta 6, por, o sea, karu qipapi rikaw. Chaykamallam kachkan hasta Lima provincias, chaykamallam kachkan allin economía, chaymantaqa más o menos economía kachkan Lambayeque 5%, Cusco 4.9%, porque llumpay turistakuna rin Cuscomanqa, riki chay qullqita saqichkan. La Libertad chaypas kachkan 4.8, Ancash 4.7, Tumbes 4.6 y Junín 4.4 y Madre de Dios chaykamalla, Madre de Dios 4.2. Porque Madre de Dios Junín chaykunapi kachkan riki producción, producción kachkan. Madre de Dios imaynanpi wak carretera interoceánica kasqanrayku, wakpitaq kuchkan riki llapa chay proyectos mineros ilegales nisqan riki, chay kakuchkan Madre de Dios chay qullqi kachkan. Chaykamalla economía, chaymanta uraymanqa economía kachkan roja, poquito alerta kachkan Piura, 4%, Pasco 4%, en 15 lugar, en décimo 15 lugar, chaynachá rimanaqa. Apurímac, décimo sexto lugar, 3.9. Chaykama, chay Apurímackama, chay Apurímacmantaqa, a ver, Apurímac y Ayacucho casi chay lugarllapi, 3.8. Alerta naranja, naranja kachkan ñuqanchik. Ayacucho en 17 lugar kachkanchik, o décimo séptimo lugar, chaynacha rimanaqa 17 lugar. Ay, pampachallawachiyá, rimaykunatapas tikranpakunata rimunchkanchik. San Martín chaymantaqa ya más pukaniqchaña. Décimo octavo lugar, 3.7. Amazonas, décimo noveno lugar, 3.4. Chaymantaqa Punomanta qallaykuspa hasta Puno, Puno más chawpichapiraq. Vigésimo lugar, 3.3. Economía ya peligro. Chaymanta totalmente peligro. Cajamarca. Vigésimo primer lugar, o en el puesto 21, nisunpas, 3.2 Puca. A pesar de que Cajamarcapi kachkan aka achka empresakuna, chaypitaq kachkan wika hatun empresa comunales, cooperativa, cooperativa kachkan. Wakpi producinku, wakpi kan allin, Cajamarcamanta allinta rimanku, wakpi kachkan hatun empresas mineras. Huancavelica-tapas productora, Huancavelicamanta hasta wak trenpiraq apachkanku llapa quri, qullqi, mineralkunata. En el puesto 22, wawqillaykuna, totalmente rojo, 3.1% de economía, bajísimo. Huancavelica, tierra de mercurio, ninkuraq, porque Huancavelicapiqa minerallañam kakun, Huancavelica uywan llapa chay mana allin runakunata qurinwan qullqinwan y wakcha totalmente economía nisqanpi total wawqillaykuna. Ayacuchoqa allinchapiraqmi kachkanchik en el 17 puesto, pero no tanto, a 3.8. Huancavelica está 3.1. Huánuco En el puesto 23, 3.1, está igual. Ucayali, 3.1 también. Y Loreto, Loreto, a pesar de que kachkan empresas madereras, empresas con fluvial, nisqankuna, economía kachkan, Brasilwan kachkan, último lugar, 2.8, último lugar en economía. Loreto. Loreto manañam ni carreterapas chayanñachu, avionllawanña runaqa rin, helicópterollawan, avionetallawan. Utaq riki kay yunkamanta, kay San Panchomanta riwaq buquewan riki hasta Loreto. Pero hayka punchawpi chayakunkupas buquewan riki karulla, karu qiwi qiwita riki. Chayna kachkan kay economía peruana wawqillaykuna pallaykuna. Qawariykunchik. Aytapas Lima potencia mundial, Lima potencia mundialtaqa tayta Aliaga astawan Lima último lugarman churachkan. Chayqa nini ñuqa manam kaytaqa ñuqa churiman, sino Instituto Peruano de Economía nisqanmi kay tuputa ruwaykamun. Moqueguata puntam churaykamun con 7.6, un informe publicado en web Incore Perú chaypi chaqchusqa kachkan. En la región más competitiva del país. Imanintaq chay? Empresa, región competitiva. Piqa qullqiya kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Qullqi kakuchkan allinta llamkachkanku chay llapa presupuestokunata allinta chay inversión rurachkanku. Primer en educación, Moquegua. Chayta qawanku chay warmakunas allin yachaysapa lluqsichkanku. Educación secundaria nisqantapas yaqa llapansi tukuchkanku kay Moqueguapi. Kay Ayacuchopi haykataq chay diserción escolar chaypas. Chay evaluación INCORE chaypas ninrikaw. Llapan colegiokunapi servicios básicos kachkan con acceso a internet wak Moqueguapi yaqa llapan llapanpis wak Moqueguapi internet llapallan institución educativapi chay warmakuna yachanankupaq. Y kachkansi huk tupukunapas ima tupukunaraq kach chaykunawansi tupusqaku wawqillay panichallay kay hatun tupu chaqchuykamunankupaq. Moquegua alcanza hasta 8.6. Tacna 8.1 y Lima 8, Arequipa 7.9. Imapi chay índice nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. ¿Dónde está Lima potencia mundial de Aliaga? Hinallataq presidente eran kayta munaspa presidente chayaruspa imatachik ruwaraswanchik último lugar astawan Perú. Estamos último por culpa de Castillo pues no puedo gobernar nispachik. Chay tiyakunqa palaciopi pupun tinka tinkaykuspa. Kaypi nin 40 parámetros nisqantas utilizasqaku chay evaluación nisqan ruwanankupaq kay 25 chay regionkuna kay tupumi yaykunankupaq. Han evaluado imakunata infraestructura, salud, educación, economía, laboral, o sea, llamkay kachkan Moqueguapi, mana wakpiqa runakunapas maskakachankuchu llamkayta ociosokuna mana kanchu. Y instituciones, institucionkuna kachkan allin servicio huk. ¿Qué tal Moquegua? Riqsichaykuyta munachkani Moqueguata, chay Moqueguanomiki tayta Vizcarra rikaw. Aytapas el Moqueguano Vizcarra. Chaykunata utilizasqaku tupunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Chay política nisqantapas wakpiqa allinta utilizachkanku, manas llumpay chay corrupción kanchu aka Moqueguapiqa. Kachkansi kaytaqa, pero mana llumpaychu.